Podo-podo. Ada juga podol sero. Ada. Kalau Podol podol sero apa? Ada lagi podo ae. Sekarang lu, gue gak ngerti. Podol sero apa? Bodoh amat. Emang semuanya harus ngerti. Podol sero apa? Podol sero tuh ya itulah. Pokoknya nanti kamu cari di Google podol sero. Ya ntar gue cari dah. Ya. Sero tuh kosong, podol tuh nol. Kita mulai dari nol gitu. Oh. Ya elah pakai dites kagak percaya amat sih lu. Eh lu jangan malu-maluin lu. Tuh penghapusnya Kang, maaf. Nih. Emang Bang Denny Pegang. bisa bahasa Korea? Nih. Nih sekarang ya, gue pelajarin dulu. Mau berangkat ke Korea nggak? Gua gak mau ngikut aja, lu aja deh belajar dulu deh tuh. Ya belajar dulu nih. Kalau di Korea beda. Lah, ini copot gininya. Ya. Gila ya. Nih, Ya. sekarang lu harus belajar yang namanya bahasa Korea. Ini kok cuma satu bukunya yang ini nggak Pesertanya kita dikasih. berdua ya. Gua gampang dah, ntar ngikut aja. Yaudah deh gue bagi dah. Bagi dong, bagi lu. Sama baik. Nah, Tuh. kertas-kertas aja lu nggak dibagi-bagi. Sabar. Nih, kasih. Tuh. Karena berbeda bahasa Korea dengan yang namanya bahasa Inggris. Oh, pasti. Kalau bahasa Inggris tuh ada waktu sekarang, waktu sebelumnya, dan waktu yang akan datang. Seperti misalnya, mengerjakan, to do. Yang paling awal, menyapa dalam bahasa Korea. Nih. Misalnya menyapa. Hai, Ah. kula nuwun. Nah, kalau itu kan bahasa Jawanya. Jawa. Bahasa Koreanya. Apa coba? Ada yang tahu? Tahu. Apa? Punten. Punten Sunda. Sundanya udah Nih. pindah ke Korea sampai gedek. Sunda. Nih. Oh, anyong. Anyong. A. A. Nyo. Eo. Nyo. Nah, kalau ini untuk orang, nggak semua orang. Kalau misalnya Bang Mali mau ngomong ini nggak usah, tinggal aseo aja. Karena anyongnya udah punya kan. Monyong. Gue gak ikut Bukan anyong, ya. ini mah terong. Anyong itu Sembarangan lu. singkatan, anyong itu singkatan dari Anda Monyong. Anyong aseo. Terima kasih. Terima Terima kasih kasih. dalam bahasa Korea. Itu kan sering nanti kita ketemu sama orang ngomong tuh terima kasih. Apa? Pasti bisa. Itu bahasanya sebenarnya ini dari serapan dari bahasa Cina. Bahasa Cina itu kamsiah. Kamsia. Kamsiah. Itu bahasa Cina. Ah, kalau bahasa Korea? Koreanya adalah kam sa mi sol la si Eh, do. itu Kam sa mi la si do. Pindahin Do, si, kemari, la, ke sol belakangan. fa mi re do. Panjang ya. Panjang panjang. Kan Terima kasih. Denny Cagur. Denny Cagur. Eh, aku mah Denny. Cabut bulu, cabut bulu. Kan Denny ini kan makasih. Makasih. Kalau kita jawab sama-sama itu apa? Sama-sama itu Bukan. sini. Aku pernah Apa pernah dengar apa? Sama-sama. Kamsami. Kamsamida. Podo-podo yo. Podo-podo. Ada juga podol sero. Ada. Kalau Podol podo sero apa? ada lagi podo ae. Sekarang lu, gue gak ngerti. Podol sero apa? Bodoh amat. Emang semuanya harus ngerti. Podol sero apa? Podol sero tuh ya itulah. Pokoknya nanti kamu cari di Google podol sero. Ya ntar gue cari dah. Ya. Sero tuh kosong, podol tuh nol. Kita mulai dari nol gitu. Oh. Nih, terus bahasa ininya. Sayang, sayang, cinta. Ah, Cinta. Ya, ya. Cinta. Maaf, keinjak. Nih. Ini kalau misalnya bahasa sananya sarangeo. Sarangeo. Bukan sarang, bukan sarang tahun. Itu tergantung. Ada orang yang misalnya sama istri yang Ya. pertama sarangeo. Istri Tapi kalau istri yang kedua sarang madu. Yang ketiga sarang tawon. Ya, sarang tawon, sarang madu. Gitu. Itu ada perbedaan-perbedaannya. Ini nih. Istri banyak juga ada. Apa? Sarang masalah. Iya, kejadian tuh. Bukan itu, kawin wae. Sekarang minta cium. Minta cium, itu paling penting. Apaan tuh? Minta cium, minta cium. Jadi ntar gue kalau ketemu orang Korea, gue minta ciumnya gampang ngomongnya. Iya. Minta cium. Apa? Hah? Lu lihat nggak kalau gua nulisnya nggak ada empatnya? Oh Oh iya. Karena, hah? Kok bisa sih gak ada Karena empatnya? lift di sini juga nggak ada empatnya. Gua ngikutin aja nih. Jadi tiga aksen, ya. Ya, nih. Tadi gua minta cium. Minta cium. Minta cium apa? Apa? Ada nggak? Ada nggak? Nggak ada yang Kiss. tahu? Hah? Kiss ya wo. Salah. Nyambung yo. Nih. Sun. Sumpit, sumpit, sumpit. Nih. Minta cium tuh Sun Dong Yang. Itu lawakan dulu itu. Sun Dong Yang. Udah dari dulu itu. Sun Dong Yang itu. Udah dari dulu. Oke. Boleh dong karaoke aja dong kita latihannya. Cobain ya. Lagu Korea kayak aku tadi. Oke. Keren gak? Luar biasa. Wah, lihat penampilan lu. Gua yakin sekali, lu udah bisa bertanding dengan, lu berani nggak ngelawan 7 anjing? Berani nggak lu? Apa hubungannya gue nyanyi sama ngelawan 7 anjing? Gaya lu. Udah. Tapi bener kan Denny kan kalau Blackpink kan cewek 4. Iya. Ini Mbak Mimin satu aja udah cukup. Udah cukup. Iya. Orang sekarang gue nyanyi deh bahasa Korea. Ya, ini nih. Musik, musik, musik. Ini yang gue tungguin ini nih. Coba yuk. Coba. Nih, dia nyanyi lagu Korea. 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 Dari wajah aja udah kayak Kim Jong Un. Kim Jong Un. Yuk. Kim Jong Un. Musrik. Jangan tuh kalau musrik dosa. Musik. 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 Oke, yuk. Biasa keserimpet bibir. Musik alatas. Musik. Oh, musik. 1, 2, 3, 4. Iki udah Tong, mulai. toeng, torong. Mau neo mau toeng tong. Tang cang xiao tau bai. Pana cole pate dodoi. Bentar, bentar. Kenapa jadi bahasa Thailand? Thailand. Cong le lam li Orang Korea. Lam nga lun di la komul da le. Tong tang di lung dung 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 dung. Kenapa jadi bahasa Thailand? Jangan bilang orang Korea, Orang Korea kawin. ada jodohnya sama orang Thailand Kan? kan. Jadi Kan? nggak masalah jodoh. Tapi iya, nggak benar, boleh ya. nyanyiin lagu Lan di sini. Gak boleh, harus Nah, di sini harus Korea. lagu Korea. Kalau Iya. lagu Lan pas lagi acaranya memang lagi lagu, Thailand. lagi lan. Lu jangan ngomong itunya dong jorok. Kenapa? Gua Daripada aja ngomongnya Lan doang. daripada gua nggak bisa nyanyi, mendingan gua nyanyiin. Iya. Iya, pokoknya gua nggak bisa. Jadi gimana nih yang mau bilang? Udah Mic-nya tinggal setengah guys. Mic-nya hilang. Dimakan ya? Ca, jadi gimana, Ca? Aku mau prepare dulu guys. Aku mau sholat istiharoh dulu, mau berdoa. Siapa yang mau tak ajak? Ataukah Mbak Mimin ataukah Engkong Nah Mali? udah aja Mimin aja. Karena Bang Mali ini Gua kan punya tugas sama RW. Iya, karena kan mau dicari sama Arman sama Bu Jana. Siapa tahu di saat-saat terakhir mau ke Korea. Siapa? Beliau? Udah ngomong saat-saat terakhir. Coy, coy. Jangan gitu dong. Ya udah aku mau breaking dulu ya guys. Tetep warung ya Mbak Mimin. Udah nggak Oke. jelas kan? Mau ke Korea tapi dia mau packing. Gimana? Mau kalau ke packing, ke packing. Dari mana, weh? Pak RW dari mana? Nih roman-romannya kayaknya. Woi! Woi! Ini roman-romannya kayak agak sedih. Kenapa Pak RW kayaknya sedih banget nih? Ya, Pak. Pak RW sedih banget. Diri. Bukan itu yang ditanyain sama Gedeg. Kelihatannya kata si Denny sedih amat. Kenapa? Soundnya. Sound apaan? Sound apaan? Nih. Ada itu sound. Nih, gue bawa nih. Ini pakai sound. Ya, nggak usah ditempelin gitu kali. Gua nelan mic gua. Ini ada. suaranya weh. Ini bagus nih. Kes, kes. Kes, kes, kes. Kes apa utang? Teh. Teh. Cek, cek, cek. Sabar, sabar. Ditransfer, bukan cash.